Kali ini aku bakal pulang kampung, dan pulang kampung kali ini serasa berbeda karena kali ini aku lewat jalur laut, dan ini pertama kali aku pulang kampung menggunakan kapal, dan kebetulan kapal itu mampir di pulau tempatku itu, jadi Pulau Bangga. Jadi dari Surabaya itu dia langsung mampir di Pulau Bangga ini tadi. Dan barang bawaanku itu ada dua, ini sama ini. Karena aku suka ribet, jadi aku cuma bawa dua barang sama tas kecil ini aku pakai di badan. Dan ini baju-bajuku, baju-baju pribadi, kebutuhan pribadi itu ada di sini semua. Kemudian di sini itu semua oleh-oleh buat keluarga di kampung, jadi satu koper ini. Dan mau tahu isinya apa semua satu koper ini, ikutin terus video ini sampai di Pulau Bangga. Oke, kita berangkat sekarang yuk. Di Surabaya Northway. Nah ini, terus oke, tadi perjalanan dari kos sampai di sini sekitar berapa menit tadi ya, TN? Sekitar setengah jam. Ini temenin sama adekku, Ken, lihat sini. Jadi kita udah sampai di depan persis. Tiketnya itu sekitar jam 1 dini hari, tapi udah siap-siap memang dari jam sekarang, takutnya ketinggalan pesawat karena pesawat lagi kapal karena ini. Oke, jadi ini bisa. Oke, jadi ini kita udah nyampe di depan persis pelabuhan Tanjung Perak. Dan tiketnya itu aku beli secara online di situs Pelni-nya langsung. Ini udah sampai di depan pintu gerbang kedatangan. Terus ini kan tiketnya, jadi belinya itu kemarin itu lewat situsnya Pelni, terus harus ditukar di tempat. Sekitar 5 jam kita nunggu di dalam pelabuhan. Terus sekarang kita antri lagi di bagian belakang di samping untuk masuk ke kapalnya. Kita fase lagi pengumumannya sampai kita kebayang sampai di belakang mana kapalnya yang ini. Oke, ini jadi udah dapat kunci. Jadi kunciku nomor 5027. Nah, ini kita bakal cari. Oke, 027 itu 5023. 023 1 27 mana ya? Oh, ini 27. Ini 27. Ini sih. Nah, ini dia kamarnya. Ayo masuk.
Wah, jadi kamarnya itu ada 6. Oke, dan kamarnya kelihatannya kayak gini nih. Ya lumayan sih. Jadi aku dapat kelas 2A. Kamarnya itu kalau kelas 2 itu ada 6, 1, 2, 3, 4, 5 sama 6. Nah, kita atur dulu kopernya. Nah, lumayan sih. Terus ada AC juga ya, bro. Ini ada AC. AC-nya lumayan kencang sih, dingin. Tuh ada kaca. Oke. Oh, don't you dare look back. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up. Makan siang. Jadi tadi pagi ternyata makan paginya itu jam 7 sampai jam 8. Kalau misalnya udah lewat dari jam itu, berarti kita nggak dapat makan. Nah ini kalau misalnya kamu pergi makan itu harus bawa tiketnya, nanti dicentang. Nah ini sekarang makan siangnya dari jam 11 sampai jam 12. Ini dibagi dua ya. Kalau di sini tuh kelas 1 tempat duduknya, terus yang kelas 2 itu di sini. Ini makanannya kelas 1 sama kelas 2 sama sih, cuman tempatnya yang beda. A backlist dress and some beat up sneaks. My discotheque, Juliet, teenage dream. Jadi dapat tahu, terus ada tongkol, kayaknya tongkol yang tadi siang, terus ada sayur, dan kalau tadi siang itu dapat buah, malah kita nggak ada buah. Itu lumayan sih. Satu berdua. Satu. Nah ini kita udah mau nonton, dapat tiketnya. Jadi filmnya Jakarta Undercover.